Ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, iha Ministériu Transporte no Komunikasaun foin atinje porsentu 61. Segunda-feira ne'e, Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura realiza audiénsia públika ho Ministériu Transporte no Komunikasaun, relata kona-ba ezekusaun OJE 2024 nian, ne'ebé foin atinje porsentu 61. Maibé sira garantia, bainhira to'o iha fulan Dezembru tinan ne'e, bele atinje to'o porsentu 80 resin. Enkuantu, iha proposta OJE ba tinan 2025 nian, Ministériu Transporte no Komunikasaun propoin millaun 13.353.528, ne'ebé sei fahe ba kategoria lima, hanesan saláriu vensimentu, bens e servisu, transferénsia públika, kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu. Tanba sira ezekusaun ne'e foin atinje 61%. Katak ezekusaun ne'e sai uitoan. Mas Dezembru sira ezekusaun ne'e bele atinje to'o 80, ou 80 resin. Ne'e sira-nia orsamentu 2024 nian. Orsamentu, sira proposta ba orsamentu 2025, sira tau orsamentu ne'e iha 13.353.528 dólar. Sira fahe ba kategoria lima. Saláriu vensimentu iha 4.659.115 dólar. Ba bens e servisu, sira iha 6.336.053 dólar. Iha transferénsia públika, sira iha 1.811.500. Iha kapitál menór, sira iha 250.000. Iha kapitál dezenvolvimentu, iha 296.860 dólar. Ida-ne'e sira-nia proposta orsamentu ba 2025 nian. Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu rekoñese ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e iha ministériu ne'ebé nia lidera ba foin atinje porsentu 61. Enkuantu iha OJE tinan 2025, totál orsamentu ne'ebé aloka ba MTK la inklui ajénsia sira, maibé direta ba administrasaun nian, ne'e mak hamutuk millaun 13.353.228. Taxa ezekusaun ba Orsamentu Jerál Estadu 2024 nian, iha 18,4, atuál ne'e 61%. Se aumenta obrigasaun, iha 70,9%. Atuál de'it, quer dizer, osan ne'ebé sai ona 61%. Orsamentu Jerál Estadu ba 2025, totál ne'ebé aloka ba ministériu, la inklui ajénsia sira ne'ebé iha, ne'e la inklui. Ne'e ba de'it administrasaun direta nian, iha 13.353.228 dólares amerikanus. I ohin iha diskusaun, distintu deputadu sira kestiona iha, liuliu iha saláriu, tanba iha ezekusaun ne'e saláriu ne'e persentajen ne'e sei ki'ik. Mas ami fundamenta ka esplika katak saláriu ne'e ezekusaun ne'e ki'ik tanba funsionáriu públiku sira barak maka destaka iha ANATL, de servisu aeroportu ne'e, iha Portil, no mós iha ACT. Tanba sira funsionáriu públiku, maske sira destaka servisu iha ne'ebá, mas sira osan tenke aloka. Tanba sira funsionáriu públiku, funsionáriu públiku i permanente. Entaun tanba sira servisu iha ne'ebá, simu osan goza. Simu osan husi EPN, sira-nia osan ne'ebé aloka ministériu ne'e ba ezekuta. No iha kategoria balun, ministériu redús tiha hanesan iha kapitál menór, ho kapitál dezenvolvimentu, i sira aumenta tan millaun ida resin ba iha bens i servisu, tanba iha tinan 2025, iha mós kabu submarinu ne'ebé bele instala ona iha Timor-Leste, hodi bele rezerva osan ba liña internet nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.